Pini nanglihin pen BJP pen, puthot APHLC ahin ka-okdun labangso ka-okdun nanglihin pen kopi ning kedok lapen kopi a-message nangli havar arat pen pipon? Neli aphrangsi abangke lapulo rat aphan mate nelihin pen neli arnam hirjume ta hanglo, non kevangji election abangke nelitumsi solid vangpo lapen non BJP asorkar atum rat aphan kachinek, rat aphan kaholo, rat atangka kechopi, rat ahemso lapen kedo-an kave-an anta melang tumalang dichun chipare deng pen methang hem ku kecheplang abangke nelitum ahin pen ke ning kedok de pamelo. Kopi pusi neli pini APHLC chepajok, chepa-okdun nangkok ma ke neli hem asor aphan lapen nepei nepo ne-ong nemumar nekorte atum aphan neli chorsa thekthe. BJP dunlo pulo tangte nangkorte apok ta nangli chitin longle lapen nangpo apok anta nang nangpo chekam longle. Lasonsi BJP aron mandet. Jongsi nang jongpu jongsi pine son ba kechokche BJP aphan kachorsalo pulo tangte ne jongsi BJP pulo tangte nepo aphan amata ne apran che nangkok la-an adai do BJP atum along. Lasi neli labangso adai che ningtung te lapen BJP dotik pulo tangte Karbi Anglong ke kevirlo pusi neli thekdak lapen BJP aphan ke chini pame neli ningkan kethom BJP kedodun pen anta neli don neli rap atum aphan neli chorsa selet oilo pu abangke neli labangso thu laso a-channel along pen neli nanglitum aphan pachinidak. Tangte pini dak Molapi asalong don ko-an ahem hum si pini APHLC along pa-okdun? Pini kadokave don 71. Idon along pen bang throksi a-voters khenglo. Kedamtang ele vote ahut nelitum a-candidate aphan ta theklongle, laso ke nelitum neli BJP dobom ahutlo. Halaso ta nelitum kether kehap pen anta nelitum haidun un-elang pulo tangte non abangke rat ajaimek, rat kachingrum ajaimek bikoklo pulo tangte totally BJP ke dak Morap ke zero lo. Tangte non dak Morap PS angkan sitame kedamtang non BJP sorkar dobom ahut toilet labangso scheme ta pipon, lapen PMGSY labangso keduk hemso sitame pipon, non hem hum ko-anso kelong non lapen ketangte ko-an bak do nanglihin tang thek non? Non neli kethekdam long ateng pulo tangte dak a-president amatlo, dak Morap along non BJP president amatlo, don nerkep non anta rot rang rau chotla. Labangke kadokave rat thekdaklo, lapen latrine abangke non Abhijit Kro along ketokdun klong aphi arnivang arni karplindun abang Harsing Hanse, hala kene Gopal Gautam along pen 80,000 poisa pen amat non amat ta sa sedet, sai sedet, sai ki kalisi alangliphan jail ta thapthuthon. BJP atum akam lo lagi. Nanghin pen kopine rat aphan kopine dak Chinthong ahavar aphan tumi message kepipon dik pi dola? Neli rat aphan message kepi kangtung lapulo. Kadokave arat ta non ilitum kilu pen nangkebar nangkoklo. Rat BJP atum nangkachinek pen ilitum chechak nangnelo. Neli kepudam abangke BJP atum nangchinek an nangchinek-etlo non. Lasi ilitum labangso kachinek along abangke ilitum dodun nangnelo. Ilitum aphan non akeme atovar lapen ilitum aphan non hemprek nangkevanpi, labangso asong ke only APHLC asong lo, lapen India Alliance ta dokoklo apot ilitum jakong theparpiklo. Lasi Karbi Anglong arat sitame not only Chinthong, Karbi Anglong arat atum aphan sitame neli in pen pachinilo, motote nanglitum dodun ri non, BJP along chepa-okdun ri non, nangli Karbi a-ok jongsi dolang, nangli jongsi hemprek nangji pulo tangte APHLC asong along nanglitum ningve pen munthi ra penap nanglitum tame nangjon, nangjon nelitum.